Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani ochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Inye ni chabutko ase tariki chiga chikuru kwa isato umutinyo yiga okyanda tole batatu kuru asenseme yiga na karora asenseme yakabere igotoko bachinsemo inye nogoteba ensemo ya muriugi ni chibicha nabo igo ensemo yimanyerere na inche kuruga yiga na yiga bwase karansete na gekora toba inye ase chinsemo inye karanse katukumanyi batantano bondo bosputa yo aya na ruto kwariganiri ase kionga chinsenye Wano maerio aye bukakia tarengere tinga kara cha sarara ntuno ko usaba tomoririsya ende sabari konyo rubangiri Moroberi obogotindo koromo bere bw'omunyaroka bwe university bwe myaka 70 yorenga korekana litko lya lero uyu itwana gotinde kwa sembera enyenge asenchera yobotutukano nigosuke weka litko lyankyo tuganiti batoikange banyare bakonya bana such that nabaru mambi mbacha koriranganya babiri baitu batachiete angantu abaiga eyamate yabalia bane basambero nyumba ensema ya nyamakoro tukitutu masaba niyo yarurugo saba ekonywe ilio ebaeni abamwa basinjira ya maskani nabo yokoira abana abweskuru. Joking with my friends in bunge nikasema kuna haja gani ujitete? Rais akisema sijui watu wengine wanachukua pesa nini? Sio, ni ukweli tu.
Mwaziri boborendi boime Kipchumba Murkomen kogendera n'ebikaro bya byoborendi ase county ya Busia. Yamate mokorwa ase ensemo gose yamate ya Faith Kemuntu kurwa ase kenyoro kia Nyamunuri eje gutoka ase ensemo ya Magamo North Mugirango nigo litkolia rero ya nyorwa no gwa kwa singencho umubere woyo ngo chigotindo kora litkolia rero totindo koirwe kalitkolia nkyo unafat kad Gisemba agotomanya. Omogoko babaiburi no korora buna abana babo mbuya bamenyete naboigo babeire oborabu ase kenyoro korende omugano bwabaiburi Grace Nyaingo naboigo Charles Nyaingo korwa ase kenyoro kya Nyamunuri ekyo kegutuka meye wodi ya Bumwagamo ebunge ya North Mugirango nigo batari no mogoko onde bwensi Maiga y'umwana obo omunyaruka aserieta Faith Kemuntu osiria obogima bwaye asenchira y'obututukanu oyo konyora babangire agende e University ya Machakos umwaka oyo omutieni oria oeta chitariki 25 Kamotebinga tiale ngosoke lakini ile nebwanga akante mama nabatebisa sanguika ayamaranda maraundi umwana agasoka onekerate bana ikava saa moja kasorobo kamwakira manyenga ngayure wisa chiali esimi kanyole simi yali mingi ono ngamana ko role nambi yuna gatumire simi yane ngakiro mu muroyu kanyone simi yaye elimete nandi ya gatumire nero ngaka kanyole ere ona kiri muntu tabwata nandi nkabachiteka kidogo iga nandi nkairora nandi kanyoleriya yarenge oni nero yalimire Nyaroko Nairobi ase mwana amenyete akarwe nambe ingene no mate bakugamba nero agatumire nyaruka yakabere urekerenyo one nyaruka yakabere kere gwaka kanyoro igwire simieria kamuboli fe inacha kwa gakana tachi tiko nyatwaitanire Obwanjani nabwo bokageire koba maega ya makweri a Faith oyo okageire woitwa no musani oye omumura kurase omumura oyo okageire goikiranie kebeke iga nigo ubware bure angechi kilomita inye kurase kenyero kya Mang'ong'o goika ekenyero kya Magena amugondo gose mausi abwase omubere onyagusira otindekire ase bono na goika asenga yabo egotoka Nyamunuri ebunge ya North Mugirango nigo orechikiro mita ange inye somo muroyo ebikoro tubyayo biria begete na ngia togete lesi yaye ya begete raini omwana gusirira ngorende serikali ikabire kabwatangina nyine akachaga na ende bakamutebi ogende ana ko report bakomo muroyo tokire ole gatoka ngabali kire bintu binde iba uno mwana uyitirwe akale sengo Omubere onyagusira nigo ongeire gotioka bobe ase bono abanyakinyoro bagendererete koganya otindokorwe ase omubari bwa serikali aganeirie goikirana asayo eriomanya gotindokorwa. So finally ikoto dajabete procured yesterday wetera kegambiro kenyamire but the process is very delayed simply because the government pathologist taraika. So they advised the government pathologist either Kisumu or Nairobi. So between yesterday and today, he got to get for a government pathologist because it's a case very serious, it's a serious crime. He can get all evidences. Ninki gose abakoro bare gokora ekero egekore kinkabune kiga kiare gokoreka. Aseki gusi mataba gusi mba bwatenjera yo gutanga amangana mabakoba. Amangana yekera gutangwa abantu bari gochama bagaka abangina ba twaro gusaba kuruweke gusote nengoro tutangiro bobo ekero ba kwanire bo baonzi ba teba ngatigebebo no bwaera at the end of the day ba mochuka teba ngibite byabunwa ebite byale ko bunwa sokuragirira bari bakorira amabe so tati amaba yuna baro bwakareke ababwati ukoigana kwa ugusaba kwa bamenyi bensemo egiga twatebire serikali iche ko tokonya sokurusio biro yonsa igatumanyengo mwana obono rito tokorigi gose no mongao ya take time kuba kocha komurusiga sembore maiga twabere tokobera gakira rituko mandi morogo gasimbo gokora tokona serikali
yango iko tugusiri ubero we tomaenga nero yo toiro tochikotinda onya basinyi tobogoria makombe totindo kolete base go interview andonsi ase serikali ete nene ligereretia mang'ana aya enyare koba gegotochari bune ekenyore iga kia magena mogondo ntwanya korora moto stima eyekogera oburabu botaiyo omosuntoro omonge ebisanka bigokorekana nonye nkorware biarete gochaga nchese nche nakumiri sana ikiagera kwanjani mbuli kubetererigwa eserikali yaitu yararire mono ase ng'incha ase ekenyoreke ekene etobwate getweka mogioka ikikere marara lakini kuruga paka nyamununu mate abantu bakure buna bona ga abantu bakure ekenyoreke na abantu ange batatu okonyora buna bona chusiga na ndo mwana onde nakwera etari naraka ni gwenchira geteigo togasinyung'anaki na ndo yonde nere nakwera nge netaracharia nera akaini kugo noyo bona okwereire iga nere bona nabo torochenga egetambo kera serikali egotoirera ng'ana ende batagete bamurusigo bamwenigo naba baokora amang'ana aya no bari ne serikali nebamanyete bono nigo omubere oyo iga uganirie gochigotindo korwa ankyo gochakera chinsa inye nenusu chia mambia hingo ripota Getembe korwa ase ekenyoro ekeiga kia magena amogondo gosema usi egotoka ime ye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeffat Gad Yisemba Yamate iyo yasiria abancho babo korwa ase ensemo yeritongo nyamakoro tonigo yasokire kugania oboene bwabo koenekigwa na naboigo niwe gati yabo baburirie nyorobokonyi elio kobaeni abamo aboya wikira bona iga nigo menyete no bwaba kolengana buna abana bo muchuyo nigo menyete bungina rume polikapokara nigo tomanya Iyamari abane abo bazira ubugima bwabo ase mu basakano bw'umuriro ginseme cy'amatongo nyamakoro to imeye wadi ya gesime bunga yabo gututu bw'amasaba nigo bahamenyira mono bwo bananene bari batigara inyerekane nka mayaga yabane gusira ubugima bwabo wigo bane nigo batigaire abo bono bamenyete omago korobo ginsemo chi ewadiga ya magombo nkwikaga stokomire namoni amategega Cleovas Kenga uyoromonageri bwe amategega gakwerera injira bagendere ko bagwetire imicande minene nubwoba ubu bayirire baroboka abanyene kunganya kurwa igasaje igasansambetwe asikeri ngamba bwati morembe nabono nigo amenye tongina koro eli kurobya matangabo musoti umindo batiga abana atigeta abana bane una mwati kire kuiwa abanene ona ngo basabanga akimokonye family abana abanyole stili aki yao ikera ko nyandwate biunga todindeke mebireye bumaine mutararekana bati ngo akere county commissioner ya Nyamira ngambia mono ekiagera arule ogochika abana abanyole haki yabo egere amasisha maye kogendera imibango na tokonye korera ikiera gari bona amani teyero igo gano sobo chaki yo urengo yo mo base bari basambetwe egente kerenge kenene twataka kubakwanira sebo imambi yabo ne lina ntobwa tokugania konne sana se family okugania ogosire family egere ebioke ondo bwansi oromonto manno karengereria egere abantu bagukwa bana somoje bategere batinde kwe ebintu bya bana byasira byonsi pi nyombe icyasira nabakora kwa no konne sana igore ndaga kyondo bwesi uri bwatomo yumuya abona kirane gusabanga oramboro koboko okonye family ya mategeko nigo yagendere ko bagigusaba obwene bwabo kwene kigwa asiba bakere ngambye mone gati abarayi bali baso iri okoboko kwabo iri kubasire gati abo Pito Mwanza omusikege Sami Jerusha Momanye Diuki Masira Jeremiah Migosi na egati yabarayi bande nabongo akambye mone sibali barule egetoro kyabo deputy governor majority leader Duke incoming senator Jere call him Jeremiah Migosi call him Jere Mogambi Mwanza anene mono our women rep Jerusha we thank you very much for your concern and for your support. Not only those, there are so many toganiti bato ikange banyale wakonya bana such that nabaru mambi mba chakolera ngonya weburi wetu watachiete angantwa baiga ndubwate etil number ere 60 96 124 and whoever wants to talk to me number yani ere 07
10 84 60 75. omweli oye amatiganio yesokire na kugendera kuburia abaraihi bomoyo bwanje gwesokia bunenjire ya moyo kubasirire banyariko bakwene kinangurubiri baramatanga yaba igabane eliyo banyariko bako batindekamo no amaskani na bwigo asebaganiri obwene bwabo kwene kiwa boronge na gusiro bwikirano wano nali gusaba gaki onye kubwato wanje okuya abaishimigo bonsi bigaki mumbwate okoboko eliya abana baeni gwaso asomulembe baminto mbiyamo nasogocha nande mbiyamo no mwachakire kurambura okoboko ase abana abachaki ominto batigaire nonye mbali batoigwete ase embeo muna togokwanaiga gaki oyu nyasara akune akonya abana bachaki ominto na chaki ominto acha gotenenia gesako kiaye gingo ripoteri getasini kia wanjete kia gatembe korwa ase chinseme chiga cha ewadi ya Magombo waigo imeyagisima ebunga yabo gututwa masabe kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara abamenyi b'ekinsemo ao imeye bunge nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii anene korwa ewodi ebeno nigo bono bari nekibakogokera ngo bwatekana no gochakigwa kumurubirio bukwerikia na megelio bosio bwokoigekwa wechinguru chumulero inse yomurubirio o last mile connectivity ukwana chinga chichicho nigo bamentabuna nkochia erekoba konya elio kwerwanira asubuguma bwa kawaida. Daniel Lontiri leo tumanye inse y'uburai bw'umubunge w'ebunge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii umusikiza irijanda bakobwatirana no MCA we wodi ebeno umusikiza Steve Arika asomorobolyo bukwenekya bunakero mumenyi onyorire chinguru cy'umuriro kolengana n'ekira bari tekinga kibaringe kuri y'uburai umugasolero abamenyi baibeno nigo banyorera liebaga lyo kwerikia bachikonyora chinguru chiga boigo amegeri igoro buna baririnde kurwa samabe au akoretwa no butumikyo bube westima itukolia lero igo twachirega iga on behalf of ofisi mheshimiwa Zair tobwaterana tena ofisi mheshimiwa Steve pamoja na ofisi ya Lerek asengenjo yo kole exercise kia Wayrif ekikere ekiestima iganya libali mheshimiwa Zair pamoja na serikali ngima ya mheshimiwa Steve babwateranete baletire stimaga Nyaribari yeji basikoro ku 250 million so lero yo twalenga asi ward sato twalenga ase ward ya Birongo ase kenyoroge koro kunga lia machoka twachakera ororo twaicha ward ya Ibeno twabate project ase kenyoroge koro ku Kabosi nande twachirega igase torasa koro kubogeka togokora togende ensemende asengenjo ya Wayrif ukwana chinga kecho abaraya baiga nigo basingirira kubolia ukubwaterana bunencheremo yokoeneke buna umurubiriga oikiranigwe igotoron course project injiro chiaga chiru ikinde njiro chigenderete ikinde njiro chigo chiwansa bune yeiga una twakolire program ya Wayrif next ne contract oche site elindege enderere okora construction asense mwende egetambo kerekega nigo kiagokerwa na bomenyi benseme na komenta buna oyiga no mochaka no muya bukwerwanirira asebego engana igoro yobuibi westima no koigwa no gosaligwa which transformer boigo yakwanirwa nabo igo no tokonya na bana bakaba ligetukorigie bitoki bya kokonyera abana babo ekero baranyare ko bakorenta chimashini babeke basambe chichibusi tosambe nonye nechinsu ase chipara torosi nonye nechituki torosi abang'ina amaboko n'amagoro goetere sitima eyo gochikorentera oborabu bakumwachangite mokareta omuriro oyo mpaka noyo gochikonyoreta tororeire amabera momwa yani amakwani amanene mono goetera koruse kenyoro kiemenyinga sabrukesin twagokire buna intwe sabang'ina ekenyoro giaito giakiemenyinga twarorire mbia korora abageni abachire bestima gotobekera gaiga na bekonyara kobake gotokonya twamenyira somo sunte abana baito banyoro obora basome bia tokumwakira mbia muna somo nguru kagenderete se process ye aiga nigagocha chinga keboiga bomenya baiga bagenderete kogokera obuya bukwegekerwa chitaya asensemo yari ngabi miye wodi bino ensemo asabomenyi konye babere asomo sunta segeka kurega se kaunti ya Kisii litere nenguruko Daniel
untiri. Kurwa wekera tuakore kurase kaunti ya Nyaribari chache nigotoka ndase kaunti ya ase constituency na asabire kartuakore kurase constituency ya Nyaribari chache gotoka ndase constituency ya Nyaribari Masaba. Jinga kichoko mwene Geoffrey Atera oyo sirio buguma bwaye gwetera ogwa konestima asensemo yetono bomachoge nikumo senior chief Douglas Nyanga airari bagerio na gukurera abasae aliba gutumika ebinyugo byogotindia kwana kebuna ngoche bari gutiga nabego kikiagara basiria amagima abo ate banga ki Teresia utigirwa abana babiri ande tabaza comment umesi ese dia gotebaiga very simple ekere Geoffrey yakure August 2025 anyo bwate kende abana bamanyire mbabere bari bayibolirwe by August 2025 abana bate mu 2026 2028 ise akubaire sobo mumanyite bona bayesariye ikiri ayo yuko jakomenda Teresia umusibu omenye ki ayenchi binyanga umanyire mwatere ng'andugu ere abantu bafomiri ekirumbi ky'enyasoro bari etawuni ya Nema abamurabake baka abandi batari bamurabake mateka bari 40 years turi mwana dewone ebiyombe ebyo entakete wekyanakeranero mudispande ebiyombe ebyenyasoro ebiyombe by'enyasoro byabere fomu digaiga bantu baganda saa 4 saa 5 banyanyasoro baganyita abantu njira okonyo barabara asegete yimbu bayana ngana maruga kunyu bara urulenya soro sibaya ndenya soro asimoko bizinya soro temanyi Raibwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigabaligania abene na kubaitaba aba balozi bechinse a eliogokora emirimo ya serikali ya Kenya. Balozi abukurwa ase chinse binabono Israel, Slovak Republic oyo okora wa no balozi Maros Mitek. Mubalozi bwense ya Canada Joshua Brenner, mubalozi bwense ya Spain Jim Alejandro, mubalozi bwense Indonesia Omose Yas Baskoro, ensi ya Finland Rina Rika, na boigo korwa asense ya Republic ya Congo. Jambo. It is a great honor for me to stand before you today and to convey on behalf of my head of states, His Excellency Yitzhak Herzog, and on behalf of the people of the State of Israel, our warmest greetings and heartfelt compliments to you personally and for you to the people of the Republic of Kenya. It is my privilege to present to Your Excellency the letter of recall of my esteemed predecessor, as well as the letter of credence by which His Excellency President Herzog has appointed me as Ambassador of the State of Israel to the Republic of Kenya. Today, our ties are stronger than ever. We have seen steady growth and cooperation across many fields, including trade and investment, education, and cultural exchange. Recent agreements and initiatives reflect our joint commitment to building a robust and mutually beneficial partnership. I feel privileged to have the opportunity to serve my country and strengthen the bilateral relations between Spain and Kenya.
I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest extent possible the mutual aspirations of the people of our two nations. Nekero tokorwa ase murai wensi ya Kenya ni gotokenda se omoske Aden Duale yurumule omo waziri o afya ni gaboririe abana siasa gotabeka sekta yobochinu moske Duale ni goboigo arigireire osaborire bali bagoserere gocheko iraneria abantu ebesa yabo elikonye bakuru na niga enda gotebanga moske ose abajumbe bali bagendrete kogoserere gochikumwa kaisiko wetera ase bunge bateko beka siasa ase sekta yobochinu. Kama ni pesa tumelipa, and we don't want people to bring politics into the healthcare of our people. Let us take politics to other things. MCS, mkena matanga muongea maneno mengine, lakini you cannot do politics with the health of our people. Na mimi mkiongea nitaongea na nitaleta ushahidi. Unajua mimi ni mwanasiasa na sasa sitafuti kiti. I want to fix the health sector in this country. Mimi sitafuti kiti. So mtu ukiongea mimi naongea. Si hata wabunge wameongea. So niambia watani impeach. Si nimeongea. Wale wanza kunimpeach, wengine nimefunga hospitali yao. I have closed the hospitals. You know, unless you say the truth. Hapa hii Kenya na wengine wametumwa na hii wakora. We want people to provide healthcare services, lakini iwe ile ambaye ni halali. Usikule pesa haramu kupitia wagonjwa. It is immoral. Ama nyinyi mnataka pesa wagonjwa ibiwe? I have gone to the hospital now. I saw the latest CT scan. Thank you, Governor. And because nimeambiwa the patients are many, in a day between 50 and 60, we have agreed with the governor, we bring another CT scan. Yeye halipi, hanunui. Sisi national government hatununui. Supplier analete, Mkenya akitumia, pesa anakatiwa yake na analipwa na SHA. Mwaziri boberendi boime omoske Kipchumba Murkomen nigo agendere nebikaro byoberendi bumanyekanete ase county au kuna officer ya serikali mwenye ako opposition, chief na assistant chief wako serikali throughout. During elections, hata kama ulipigia wapi, ikiisha tu wewe ni ofisa wa serikali, ukiambia ofisa salute una salute tu. Hata kama hukupenda huyu akiingia ofisi, wewe ni ofisa ya hiyo serikali. So it's important as government changes, you're also changing your mentality, you are preparing yourself to explain the new government policy. Na unajua mtu mzuri anajulikana hata kutoka roho mwenye amekubali. Hata kama ulikuwa unapenda upande mwingine na hii nyingine imeshinda. Unajiita mkutano, unajiita counseling, unaenda kwa kioo mpaka una smile kwa kioo mpaka roho yako ikubali tuko kwa serikali nyingine. You know? And then after that unashika laini unasukuma. Hii serikali ikimaliza nyingine ikuje, wewe huko hiyo.
you need to understand that even the police officers, the reason why you are utumishi kwa wote ni kwa serikali yote na wananchi wote kwa kona yote. So you must become diligent to understand your work. The last thing I like to say is that we must together fight this monster called corruption. Together. It cannot be left to ACC, sijui DPP, sijui unani. Corruption is across and it's affecting everybody. I was even joking with my friends in Bunge. Nikasema kuna haja gani ujitete? Rais akisema sijui watu wengine wanachukua pesa nini? Sio, ni ukweli tu. Because it's the same problem. Mimi hata sasa nasema kwa hapa kuna polisi hapa wanachukua pesa. Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Si ni ukweli tu. Sasa nilikuwa nasikia ule traffic commander alienda ule nini alikuwa nani? Lolmodoni. Ule traffic anaitwa nini? Traffic base commander, yeah, traffic. Yeah, unajua also meaning I'm being educated. Base commander. Aliongea mambo yote lakini hakusema ile maneno ya kitu kidogo. Hakusema hiyo maneno kabisa. Nilikuwa nafikiria atasema bwana mkubwa, niko na challenge pia, ofisa yangu wanachukua kitu kidogo kidogo, mnisaidie. Yani wewe unataka kuniambia hiyo ni siri kwa Kenya? Hapana, yani tunajua. Sasa nikuja hapa kama mimi waziri wa interior na nianze kuambia watu police are very good people. Hakuna polisi anachukua pesa. Sasa yeye wataniambia honestly, yani ilikuwa lazima hata na tunajua wote tu. Nilikuwa nauliza hii traffic people na hii kitu ya kuokota. Unaona tu mtu kabisa, ofisa mzima anakuja hivi, amefanyia gari imesimama matatu, alafu anajifanya anapiga kona hivi, alafu ako hivi kabisa. Mugavana we kaunti ya Nakuru Muske Susan Kihika ni gaburirie kubwatirana egatiye chinsemo ao eligokinia obukoreri guciase umwananchi kawaida. Muske Kihika ni go aikarana ase kamati yo kurigirira butumiki bw'ikibesa ase county. You have pointed out perhaps better collaboration with the Office of the Auditor General, but we'll do that together going forward. Yes, there are definitely some issues that are historic, which keep reoccurring, and perhaps sometimes as a county, we are not able to provide documentation because it was many decades before our time. However, that's no excuse. The office, we occupy office, we take responsibility. So whatever it is that we need to do, we shall do on our end. And very gently answering that question of Senator Gerard Kay, land grabbing really is a big problem in the county of Nakuru. I'm sure in many other areas, but most, I don't know why Nakuru. And sometimes it's really a headache because you want to do development, you want to do it quickly, but you are held back because of the nature of things due to this land grabbing. Sometimes I get a bit frustrated by my fellow Kenyans because I believe that if it's public land, even we ourselves as Kenyans should not be letting people occupy that which could help us when we put up hospitals, when we put up markets, when we put up ECDs and that sort of stuff. I mean, the same thing you see, you put up some street lights and you see people climbing up there and removing those bulbs. What are the rest of the Kenyans doing when you see somebody take out a transformer that helps your area with electricity? Why do we allow that? So I also sometimes feel a bit frustrated because I feel as a people we also should be a bit more on the lookout for these things. But as a governor, what I have done in terms of land grabbing, I've been quite bold. In fact, I've had a lot of issues because what I have done is decided that whatever you have grabbed and belongs to the county goes back to the county. And in repossessing it, then comes the court cases, which then we have to fight. And in doing so, by the way, we've gotten quite a few parcels of land reverted back to the county government, either through the courts and generally, by the way, in conjunction. We do this in conjunction with the ESCC. So for that, I'm also grateful, and DCI and other national government bodies. We have had some very unfortunate events in the last beginning Friday and Saturday, where we saw some clashes between the Nakuru and Narok borders, where we call Mwisho wa Lami.
or in Mount Narok. And we have worked very closely through the nights, through some of those nights with the national security team and the county security team. We have been able to restore order, and part of that included even having curfews so that this does not continue to happen. So as of right now, we have restored order, but it's still volatile quite a bit. And back to why you hear us saying, which has also been reported by Senator Cherargei, we guard peace seriously. Tigatu ya kore gabo gwikalit koriankyo lit koria Alhamisi tariki chikorkwanga inya tichkane ase keria tokurusia ase chinsemo chinde bali bonsto bwaterana twana kenga kerendo kyaberuya basa kibaito Fatga Daniel Polycarp Gabriel Dipon Gilbert aboigo bali baito agoteretera ekionga bunabono Catherine Nyaboga naboigo Matilda Wetani yabo ntobwato yo kurukwanga nera Harono Toto nera editor in chief Eric Kabuga Bonsi kubwaterana na Wilson Makore sema yeye manyiro Mike Wills anacheza kama yeye nambari 6 mgongoni njengoro kwa mkate Enoch obutkovia nyasaye tata kora kolenda go seseni na intuboigo to umera chinga kicho nyomo irtrachi bye bye. Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Mukiale vera sumi babo mintono mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa nakibono yogato yo mukiale nakia tata mukiale vera sumi babo mintono mutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale vera sume babo mintono mutindi nyomba nebo giranga yitorogora lichoru kangie korukwa abagesumi ile nyumba yo muizeke muizeko tachete bwa kama beke sumi nene seme ya mwenye nyumba era mukali koroka usema kimoko yeroka mukiale vera sumi babo bintono mutinde natali mukiale masika gukyanga Baraka ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Ndagira njana gwansabuna iyero siri na Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionze. Birthday, housewarming, anniversary, get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, tent, ebirogo, chimesa, chikeke, naboyigo nkuru wabare obukoreri bwa public address system. Diubago tokambarabare neskuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers, Ubwansu Windagira. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria Aintech ya September asibakura chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire simyasi number 0705 773 142 0784 663 693. Nubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers asirirungo eliya gatano na gatatu incho alirira bwire kibono. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji aho asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenju aho mbabwate chitangi aho nawe gukurose company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets ejujire y'echingenju aho nawe go n'ibintu bigutumekase e bathroom babwate kitchen sinks nawe go n'echitap babwate ibintu bigukora plumbing aho